Bienvenido, bienvenida. Este es tu momento para detenerte, respirar y permitirte sentir paz. Imagina que estás a la orilla del mar. Escuchas el sonido suave de las olas. Sientes la brisa fresca en tu rostro y la arena tibia bajo tus pies. Permite que tu cuerpo se relaje poco a poco. Vamos a comenzar con respiraciones profundas para relajar todo tu ser. Primera respiración. Inhala lentamente por la nariz contando hasta 4. 1, 2, 3, 4. Sostén el aire 2 segundos. Y exhala suavemente por la boca contando hasta 6. 6, 5, 4, 3, 2, 1. De nuevo, inhala profundo, llenando tu pecho. Siente cómo el aire fresco entra en tu cuerpo. Sostén. Y exhala lentamente, soltando toda tensión. Una vez más. Inhala calma. Sostén. Y exhala preocupaciones. Ahora vamos a respirar al ritmo del mar. Inhala mientras una ola se acerca a la orilla. Y exhala mientras la ola se retira. Inhala. Exhala. Cada respiración te relaja más. Siente cómo tus hombros se aflojan. Tu mandíbula se relaja. Tu frente se suaviza. Estás seguro. Estás en paz. Estás aquí. Estoy en calma, como el mar en calma. Respiro al ritmo natural de la vida. La paz fluye dentro de mí, como las olas en la orilla. Estoy presente en este momento. Siento la arena bajo mis pies y me siento sostenido por la vida. Todo está bien aquí y ahora. Dejo que el sonido del mar limpie mis pensamientos. Mi mente se vuelve clara y tranquila. Acepto este instante como un regalo. No necesito estar en ningún otro lugar. Estoy conectado con la naturaleza y conmigo mismo. Cada respiración me llena de serenidad. Me permito descansar profundamente en este momento.
Mi corazón late en armonía con el océano. Dentro de mí habita una calma infinita. Nada externo puede robarme mi paz. Libero las tensiones que ya no necesito. Suelto el pasado. Suelto las preocupaciones. Suelto el control. Confío en el flujo de la vida, como confío en las olas del mar. Todo llega a mí en el momento perfecto. Mi corazón está ligero y en calma. Mis pensamientos son suaves y amorosos. Me permito sentir tranquilidad profunda. Estoy a salvo dentro de mí. La paz comienza en mi interior y se expande hacia todo mi ser. Hoy elijo serenidad. Mi respiración es lenta y relajante. Cada célula de mi cuerpo se llena de calma. Me doy permiso de descansar sin culpa. Este momento es suficiente. Agradezco este instante de silencio y conexión. Gracias por este respiro de paz. Agradezco mi cuerpo por acompañarme cada día. Gracias por mi respiración. Gracias por mi vida. Agradezco el mar por recordarme la inmensidad de la calma. Gracias por la naturaleza que me rodea. Agradezco todo lo que soy y todo lo que estoy aprendiendo. Cada experiencia me ha traído hasta aquí. Gracias por este día. Gracias por esta oportunidad de comenzar de nuevo. Agradezco las personas que forman parte de mi vida. Agradezco el amor que he recibido y el que aún está por llegar. Agradezco incluso los desafíos porque me han hecho más fuerte. Todo en mi vida tiene un propósito. Hoy elijo ver la belleza en lo simple. Hoy elijo vivir con gratitud. Mi corazón está lleno de agradecimiento, y cuando agradezco, mi vida se llena de paz. Ahora vamos a cerrar con respiraciones profundas para sellar esta calma. Inhala lentamente por la nariz.
Siente cómo el aire fresco entra como una brisa marina. Sostén. Y exhala por la boca, como si soltaras una ola. De nuevo. Inhala paz. Sostén. Y exhala gratitud. Una vez más. Inhala luz. Sostén. Y exhala cualquier tensión que quede. Ahora respiraremos en 3 tiempos. Inhala contando hasta 4. 1, 2, 3, 4. Sostén 2 segundos. Y exhala contando hasta 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Repite a tu propio ritmo. Siente cómo tu cuerpo se llena de calma. Tu mente se aclara. Tu corazón se suaviza. Quédate unos segundos en silencio, escuchando las olas, sintiendo la arena, respirando paz. Recuerda, la calma vive dentro de ti. La gratitud transforma tu vida. La paz siempre está disponible para ti. Cuando estés listo, mueve suavemente tus manos. Respira profundo una última vez. Y abre tus ojos lentamente. Gracias por regalarte este momento. Que tu día esté lleno de luz, calma y agradecimiento.